Комиысь передӧвӧйӧ медводдзаысь ыстісны квадроциклъяс. Найӧс корисны боечьяс. Татшӧм техника ёна колӧ, мыйла быдлаӧ веськалӧ. А торъя нин сылӧн эм позянлун петкӧдны доймалӧмаясӧс. Сета кыв Анастасия Михайловалы. Техникалысь нӧшта ӧти партия мӧдӧдісны фронт вылӧ. Коми медводдзаысь ыстіс квадроциклъяс. Буретш найӧс корисны боечьяс. Благодаря вот мгновенной реакции Юралысьлӧн зільӧмӧн фронт вылӧ мӧдӧдім кык квадроцикл. Миян зонъяслы ёна колӧны найӧ. Ӧтисӧ ньӧбис «Воркутауголь», мӧд вылас тэчсисны сыктывкарса предпринимательяс. Вот этот квадроцикл в ближайшие там 10 дней уже уйдёт на передок и будет работать как военная лошадка. С ребятами это обсуждали, они уже даже показали, как они ставят поперёк носилки, крепят их, вот, особенно для вывоза раненых. В числе бойцов, которые находятся на СВО, у нас 42 сотрудника тоже. СВО вылын миян 42 уджалысь, а карысь ставнас 200 сайӧ морт. Ми отсалам уджъёртъяслы да карса йӧзлы. Дерт жӧ, вочавидзим Владимир Викторовичлӧн корӧм вылӧ, тӧдам, мый таысь сійӧ ветліс СВО зонаӧ. Тӧдӧ, мый сэні вӧчсьӧ. Шуис, колӧ пӧ техника, и ми ӧдйӧ сійӧс судзӧдім. Миян бизнесменъяс дугдывтӧг отсалӧны фронтлы, коді мыйӧн вермӧ: техникаӧн, паськӧмӧн, вӧлӧгаӧн. Мы в торгово-промышленной палате обратились к нашим товарищам. Ми шыӧдчим миян ёртъяс дінӧ, и гоз-мӧд лунӧн Коми Республикаса типография, лавиноохраннӧй фирма, «Алграф» овмӧс кылісны миянӧс, торйӧдісны сьӧм. Сідзжӧ «Снежный барс» компания отсаліс ньӧбны, вайны, ректыны, и квадроциклъяс татӧнӧсь нин. На кындзи мӧдӧдісны кык УАЗ. Машинаяс дзоньталісны, сӧвтісны наӧ гуманитарнӧй груз. Техника воис нин места вылӧдз. Владимир Уйба тшӧктіс правительстволы торйӧдны грунта туйяс шыльӧдӧм вылӧ 2 миллиард сайӧ шайт. Комиын 1600 километра грунта туй. На пиысь 180 километр вывті он вермы мунны рӧспота дырйи. Туйяс шыльӧдӧм вылӧ ковмас 2 миллиард 200 миллион шайт. Бюджетын тырмытӧмторъяс вылӧ видзӧдтӧг Владимир Уйба шуис отсавны стрӧитчан да ЖКХ министерстволы. Зэв нин ёна йӧзыс норасьӧны лёк туйяс вылӧ. Участок дороги от Услыжи до Кожвы. Лыжавомсянь Кожваӧдз туйыс пырӧ тайӧ 180 километр пиас. Арнас да тулыснас мунны он вермы. Быть колӧ вайӧдны нормативӧдз. Тайӧ дзик ӧтка туй, кыті Усинскысь позьӧ мунны. Йӧзлы зэв колана. Тані дугдывтӧг дежуритӧны бульдозеръяс да тракторъяс. Сибдас кӧ кодкӧ, отсаласны кыскыны. И тадзи быд ар. Регыд серпасыс вежсяс, 180 километр туй лоас чорыд. Мы планируем сделать там профилирование дорог, отсыпку. Сэні ми шыльӧдам, ваялам лыа да посньӧдлам изъяс, вӧчам чорыд веркӧс. Локтан ар кежлӧ Минстрой лӧсьӧдас став лёк туйсӧ. Усинск районса Ылі Сиктын Сем Ӧндрейын восьтісны выль амбулатория «Лукойл» овмӧскӧд сёрнитчӧмӧн. Йӧзлы гаж вылӧ. Модульнӧй стрӧйбаын ӧнія оборудование. Орччӧн лэптісны медикъяслы кык патераа керка, тэрыб отсӧг, машиналысь гараж. Вот такая полномасштабная врачебная сельская амбулатория у нас единственная в республике, но она, ещё раз повторяю, душу греет, поскольку всё-таки мы понимаем, что нет круглогодичной доступности, я имею в виду дороги. Поэтому очень важно, что такую амбулаторию мы с нашими партнёрами создали. Амбулатории быть, и слава богу, что она есть, в добрый путь. Выль амбулаторияын физиокабинет, прививкаяс вӧчан да стоматология кабинет, а сідзжӧ палатаяс. Стационар лӧсьӧдны корисны сиктса йӧз. Ӧд Сем Ӧндрейысь Усинскса шӧр больничаӧдз воӧдчыны абу кокни. Я хочу сказать большое спасибо. Кӧсъя шуны ыджыд аттьӧ выль больничаысь. Татшӧм лӧсьыд сійӧ. Дерт жӧ, аттьӧ правительстволы, мый ылі ыджыд сиктӧ стрӧитісны больнича, а эз ФАП. Я считаю, сегодня очень большое событие для нашего села. Ме чайта, мый сиктлы тайӧ ыджыд лоӧмтор. Миянлы зэв нимкодь, мый восьтісны врачебнӧй амбулатория, кӧні выль медицинскӧй оборудование, ӧнія кадлы лӧсялана. Республика зільӧ бурмӧдны медицина весиг ылі сикт-грездъясын. Бӧръя куим воӧн стрӧитісны 40 ФАП, восьтісны амбулаторияяс, участковӧй больничаяс. Регыд Чилимдінын тшӧтш восьтасны выль больнича, кодӧс виччысисны нин уна-уна во. Анастасия Михайлова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.